Хатаска сэттис нүөмэрдээх оҕо спортивнай оскуолата баһаарга былдьанна. 1987 сыллаахха тутуллубут спортивнай саала 800 кэриҥэ квадратнай метр иэннээх этэ. Баһаар тахсыбыт сиригэр биһиги устар бөлөхпүт үлэлээтэ. Бу турар сылба уота кыым саҕан бу ортоку турар дьиэҕэ баар бөхтөрү умаппыт, онтон тыала бэрт буолан бу дьиэни нөҥүөлээн аны спортзалга уота түһэн. Ол түмүгэр бу ортоку турар дьиэ уонна спортзал күүдэпчилин умайбыт. Бух бүгүн кэлэн бэрэбиэркэлээтилэр, пока быһаарылла илик ханнык туохтан барбытын ортоку турбут дьиэттэн баһаар барбыта биллэр. Бу сарсыарда 10 чааска спорт саала административнай өттө иһиттэн умайан тахсыбыт. Онуоха олохтоохтор спортивнай оскуолаҕа иитиллибиттэр, бириэмэнэн кэлэн дьуһуурустубалаан көрөллөр-истэллэр. Баһаар бастаан турбут дьиэтин таһыгар өссө үс иккилии этээстээх саҥа тутуулаах дьиэлэр тураллар. Бу олорор дьиэ быһыытынан докумуоннаммакка да тураллар эбит. Өссө икки сыллааҕыта бу баһаар өттүнэн сэрэхтээх сиргэ тураллар диэн кэпсэтии тахса сылдьыбыттааҕа. Тэрилтэ ити сири атыылаһан баран, итиннэ ол үс дьиэ тутан бараннар, хатаан туоҕун көһөрбөккө сылдьаллар кинэ. Хос постройки диэн тураллар ити дьиэлэр. Онон биһиги ол дьиҥинэн эрдэ итини уточняйся гынан тухту хатааппыт, билэ хатааппыт, ол гынан баран дьиҥинэн ол туппут тэрилтэ это биллэр. Ону ол Оромньуну кинилэртэн ирдээн ылыҥ диэн бүгүн сарсыарда планеркаҕа куорат планерката инньэ диэтилэр. Хатастааҕы баһаарынай сулууспа начальнига Николай Гаврильев камера иннигэр саҥарартан аккаастаннар да, бэйэбэр иһитиннэриини кэпсээтэ. Баһаары умулларыыга түөрдүн түөрт киһи уон техник үлэлээбит. Баһаарынай чаас сменатыгар үс эрэ киһи үлэлиир. Көмөҕө куораттан аҕыс баһаарынай массыына кэлбит, ону таһынан Дьокуускайтан түөрт, Хатастан икки уу таһар массыыналар тохтоло суох ууну таһа турбуттар. Иккис степеннээх баһаар диэн быһаарбыттар. Күн бүгүн баһаар турбут төрүөтүн быһаараллар, хоромньуну ааҕаллар. Олег Колесов, Илья Жираев, Саха телевидениетэ, Хатас.